Evidaman, le premie pwin daktialite ki mo pou pran, se bann inondasion, bann dega. Biensir, mo exprim mo sinpati ek tou dimoun ki'nn soufer par sa bann inondasion la. Zot ena tou nou sinpati. Me mo komanter lor gouvernman, se ki ale mem, koze mem sa, smart sesi, smart sela, e apre enn an, lapli tonbe, katastrof. Tou smart vinn nwaye dan inondasion. E anfet, se parski enn an, enn nouvo gouvernman, nanye napa inn fer pandan sa enn an la, kote drin, kote larivier, kote sa problem ki nou pe koze la. Me sirtou kote drin, absoliman nanye pa inn fer. E touzour le mem problem, hein, kontrol defisit bidzeter. Donk, premie kiksoz ki'nn sere net, NDU. E bann travo ki bann minisipalite ti bizin fer kote drin, tousa. Sa enn premie viktim, kom touzour. Donk, enn an, pa'nn fer nanye. Kote drin, ki li NDU, kote minisipalite. E vreman, ena, sa gouvernman la, limem, limem pena enn sans di ridikil. Laprev de seki mo pe dir la, ou lir le kabinet, le kominike lor Cabinet Decisions. Me se enn sedev de betiz. Kan ou lir li, deziem paragraf, Ministerial Committee under the chairmanship, Soudane kom touzour, of Minister Housing and has, tann sa bien, has decided to construct, improve and maintain drains where necessary. Bizin anonse sa. Kouma laprev ki pandan enn an pa'nn fer, fer bout. Alor, aster la, inn deside mintnan, inn deside to construct, improve and maintain drains. Sa mem ki ti bizin fer, an permanans bizin fer sa. E pandan sa enn an la, nouvo gouvernman, bla, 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 pa'nn fer nanye, aster la vinn anonse. Se vreman linkonpetans, me anmemtan marye avek le ridikil. Me nou tou kone kot ena Soudane, ena plenty de ridikil. E pa dir nou pa'nn lev sa, nou, hein. Sa kantite fwa ki bann depite MMM inn soulev bann problem drin, inondasion dan zot prop sirkonskripsion. Lexanp ki mo trouv le pli revoltan, se Kanal Angle. Kot depite Adil, mo pran sa zis kom enn lexanp. Adil Ameer inn soulev sa, mo pa kone konbien fwa. Dernie fwa li soulev sa, Kanal Angle, pou ena maler, e inn ena debordman, inn ena maler. Sel kiksoz ki dimoun ki ti swadizan ansarz NDU, Premie Minis, sel kiksoz ki li trouv pou dir, fer joke, petet bizin sanz so nom. E pa manke la, inondasion vini, Kanal Angle premie pou soufer. Apre, enn pake lezot landrwa osi. Lepei, enn bann ane inn perdi la. Lepei exiz dirzans enn plan dansam. Bizin enn plan dansam, kouma nou ti devise an 2000, 2005. Mwa, Pradip, Ajay, nou tou ti minis. Nou ti devise enn plan dansam pou lepei, pou bann drin, bann larivier, bann wetlands, bann kivet partou kot ena li, parski ena plizier, ena la pe Fond du Sac, Grand Baie, ena plis ki sa. Donk, enn plan dansam ki anglob larivier, drin, bann wetlands, ki Collendavelloo pa ti trouve li. Enn boufon vremem. Sa bann kivet ki nou pe koze la, e bann ronpwin, aster la, misie Bodha so somey kase. Aster la, li realize ki sak fwa ki ena lapli, depi nou tou pa konn sa, sak fwa ki ena lapli, preski tou ronpwin, ena debord net, me preski tou ronpwin afekte. Donk, mo kondann gouvernman enn bann ane de perdi, enn bann ane pa'nn fer nanye o non de defisit bidzeter. Aster nou exize ratrap letan perdi, degaz enn plan dansam, kouma mo fek dir. Dirzans, degaz enn plan dansam, anfin. E kan nou pe koz sa bann kivet, li paret, ki mem ena enn rapor dexper datan de plizier lane, spesifikman lor sa problem, avek bann rekomandasion, inn met dan enn tirwar, disparet, rann piblik. E kouma mo'nn dir o komansman mem, nou exprim tou nou sinpati avek tou dimoun ki'nn soufer, ki'nn soufer akoz linkonpetans gouvernman o kour de sa dernie problem. Deziem remark, mo pou tous lor sink parmi bann proze ki gouvernman pe koze e kot ena bann problem spesifik, kot mo pou poz bann kestion spesifik. Lapopilasion morisienn ena drwa a laverite. Bizin reponn a bann kestion grav, inportan ki mo pou poze la, o non de lapopilasion, o non de lopozision. Enn par enn. CEB. CEB inn fer lane dernier 4 miliar profi. Mo ransegnman, se ki olie bes tarif kouma ti pou bese dan ninport ki pei kot ena enn gouvernman rezonab, olie bes tarif lelektrisite, mo ransegnman se ki inn pran 2 miliar roupi ladan, lor lord di gouvernman, CEB inn pran 2 miliar roupi, inn repey so bann det an avans. Kifer? Pou pa perdi pwin vizavi FMI, Labank Mondial. Parski le nivo, se pa zis le nivo de defisit bidzeter, se le nivo de det piblik osi. Alor, plis 2 miliar, selon mo ransegnman, pou ed gouvernman so mismanagement, parski ladet piblik pe defons plafon, alor pini bann konsomater, pa bes tarif, servi 2 miliar lor 4 miliar profi pou ed gouvernman fas a FMI, Labank. Dir mwa si pa vre ou non, demanti si li pa vre. Demanti, ofisielman, CEB. Premie kestion ki mo poze. Deziem kestion, Dubai Port World inn soumet, sipozon, dapre seki nou lir, e Duval inn konfirme dayer, Duval ki le minis responsab, inn konfirme ki Dubai Port World inn soumet so propozision pou le por, e ki le gouvernman, an partikilie enn komite prezide par limem, pe get bann propozision de Dubai Port World. Bon, selon seki nou trouve, ena de kiksoz inakseptab ladan. Enn, Dubai Port World pe demann pou pran tou le por, pa zis Cargo Handling Corporation, me Cargo Handling Corporation, tou sa parti le por la, ikonpri mazorite dan Cargo Handling Corporation, e pe demann enn kontra pou 99 bann ane, silvouple. Seki, klerman, mo'nn dir sa depi avan, aster mo trouv lezot dimoun pe repran li, li bon. Li soulev enn doub problem de souverennte e de sekirite. Enn pei indepandan pa kapav abandonn so souverennte, pran tou so lepor, donn enn kontra de 99 bann ane. Ena enn problem de souverennte ladan, e dezieman, enn problem de sekirite. Pa kapav nek pran tou lepor de Port-Louis, met dan lame d'enn firm etranzer, de bann etranze. Donk, enn grav problem de souverennte e de sekirite. Rann piblik sa bann propozision de Dubai Port World. Duval pe koz li dan lagazet, Lutchmeenaraidoo Naidoo pe koz li, nou ena drwa laverite. Nou enn pep adilt, rann piblik sa bann propozision de Dubai Port World. Trwazieman, Jin Fai. Nou lir dan lagazet ki Jin Fai finn anfin soumet so master plan. Mo'nn lir dan lagazet. E seki mo trouve dan lagazet, enn bien fay master plan. Pa inpresionan ditou. E ena enn pwin an partikilie ki intrig mwa. Zot va rapel Ramgoolam ti donn bann investiser sinwa sink sarpan. Nouvo gouvernman vini, repran. Donn zis 75 arpan, ki deza boukou, strategic land sa. Donn 75 arpan. Apre, nou lir dan lagazet ki bann investiser la, inn dir, be non, donn ankor 100, 175. E ki Lutchmeenaraidoo inn dir wi. Ala seki mo lir dan lagazet lor master plan, sipoze se 75 arpan. Alor, which is which? Nou bizin kone ki'nn ariv sa 500 arpan la. Konbien pe donn Jin Fai, 75 arpan, oubien 175 arpan? Nou later sa. Dibien souvrin de Lil Moris pe bangole, ti koumsa sou Ramgoolam, pe kontigne parey. Taler la, kan mo ti koz CEB, mo'nn bliye soulev enn pwin ki mo pou vinn soulev. La osi, mo pou poz enn kestion ki gouvernman bizin reponn. Mo ransegnman, se kote BAI, nepli ena kas. Nepli ena kas pou pey bann peti investiser dan sa de zistwar, toultan mo bliye zot non la. Super Cashback, Super Cashback Gold e Bramer Property Fund. Alor, mo ransegnman, se ki nepli ena kas. Donk, li arete. Bann ti investiser, aster pena kas non pli pou koumans pey bann debentures. E bann debentures la, 15 miliar sa. 15 miliar de debentures, 3 miliar par an, etale lor 5 an. E bann debentures, li rant dan ladet piblik. Misie Lutchmeenaraidoo, inn al tcheke ek FMI. Mo sir, nou tou konn bann dokiman FMI, et cetera. Donk, li rant dan public debt, sa. E kan pou issue sa bann debentures la, pou issue 15 miliar enn kou sa, lerla pou redeem 3 miliar toulezan lor 5 an. Me letan pou issue, pou issue 15 miliar, enn sel kou ladet piblik, parski sa bann debentures la garanti par gouvernman. Gouvernman fini donn so garanti. Donk, li rant dan ladet piblik. Ladet piblik mont enn sel kou 15 miliar. Alor, selon mo ransegnman, e ankor enn fwa dir laverite, selon mo ransegnman, touzour kom dan ka CEB, akoz defisit bidzeter e det piblik, alor mo ransegnman, se ki debentures ti bizin fini sorti lane dernier. Ti bizin fini issue bann debentures. La, selon mo ransegnman, pou issue bann debentures an Zwiye, e pou pey lapremier trans, si ena kas, pou pey lapremier trans an Zwiye. Kifer? Pou sap dan enn lane finansier, pou tom dan lot lane finansier. Sipoze lasitiasion telman tight, lasitiasion telman malsin an se ki konsern det piblik, pou pa perdi pwin plis ki nou pe perdi, alor sipoze pou issue bann debentures, 15 miliar an Zwiye, e pou pey lapremier trans, 3 miliar an Zwiye, de fason a se ki tom dan le prosin bidze. E bann trik parey, bann kiksoz, bann kousti koumsa, pe bizin fer par mismanagement de nou defisit bidzeter e de nou det piblik. Donk, sa al ansam avek seki mo ti dir lor CEB. CEB e BAI. Mo revinn lor bann proze. Mo ti'nn fini ek Jin Fai, mo vinn lor Bain des Dames. Sipoze, ti dir ki bann investiser sinwa ti a kontan fer enn por de pes a Bain des Dames. Bon, Duval limem o parlman, li ti vinn dir ki ankor tre preliminer, ankor pe etidie, tre preliminer, ikonpri so kote sekirite, Duval ti dir o parlman. La, ena enn deklarasion de lanbasader de Chine e enn lartik dan L'Express du 8 février, la, ki bien, bien, bien intrigan. Bien, bien, bien intrigan. Seki fer mwa poz lakestion, parski kan nou lir sa, Mo lir lartik la, si pour Maurice, la Chine deviendra un partenaire économique privilégié dans l'élaboration de l'économie bleue, pour Pékin, Maurice constitue un partenaire stratégique. La Chine veut mettre en place coûte que coûte son ambitieux projet de la route de la soie maritime du 21e siècle. Enn seri de por, enn seri daranzman, dakor avek bann pei, Sri Lanka, Maldives, Pakistan, Djibouti, et cetera. Donc, la Chine veut mettre en place coûte que coûte son ambitieux projet de la route de la soie maritime du 21e siècle. Pour ce faire, il doit disposer de plusieurs ports d'attache. La construction du port de pêche de Bain des Dames, à l'extrême sud d'un grand Port-Louis, s'insère dans son projet. Pékin ne le cache pas. Bon, avan nou dir si pa nou pou, nou kont ki Port-Louis, le port de Port-Louis, vinn enn mayon dan sa gran proze. Se zot proze, mo pa pe kritike ou nanye, me nou pa bizin anbark nou dan ninport ki proze san ki nou konn le detay. Donk, ena enn proze de la Chine ki ongoing, la route de la soie maritime du 21e siècle, kouma mo pe dir, enn gran proze avek bann rele, bann mayon all over the place. Abe, nou, apre sa, seki mo pe lir, nou an drwa kone, eski li pou enn sinp por de pes, oubien eski Port-Louis pou vinn enn mayon esansiel dan sa proze de la route de la soie maritime du 21? Nou an drwa kone. Parski ena enn dimansion, e se pa lapremier fwa ki mo dir sa, zot va rapel, ena enn dimansion sekirite e diplomatik esansiel dan sa proze la. Nou an drwa, nou ena drwa laverite. Dan laplipar sa bann pwin ki mo pe souleve la, li soulev bann problem de souverennte, li soulev bann problem de sekirite, li soulev bann problem bien, bien grav. E la, nou ariv enn stad kot petet pli grav ki tou, se Heritage City. Dabor, mo rapel zot, Badin, mo va revinn la an tan e lie, mo pe mark time kote Heritage City. Mo pe atann zot prezante dabor. Me mo rapel zot, premie kou Badin e Soudan ti vini, ti anonse kategorikman, Dubai pe finans tou. Dubai sera le banquier et le constructeur, misie Badin ti dir. Donk, bouda, fer mwa dir bouda e tou. Mwa, vinn Soudan, inflianse par Soudan. Dubai ti pou vini bankie, konstrikter. Oup, Dubai fonn. Pa donn nou okenn explikasion. Nepli koz Dubai, sa kou la Larabi Saoudit. E la, Soudan inn al an Arabi Saoudit, linn revini, linn refane, linn koz Dubai olie koz Larabi Saoudit, apre linn korize, non, se Larabi Saoudit finalman. Alor, linn anonse ki Moris pou resevwar biento 18 miliar roupi de l'Arabie Saoudite. Dans Le Défi Quotidien du 8 février, corrigé le lendemain, le 9. Dans le 8, c'était Dubaï, dans le 9, c'est l'Arabie Saoudite. Mais en fait, c'est l'Arabie Saoudite. Swa Dubaï inn fane, swa zournalis la inn anbrouye, pa fer nanye. An tou ka, se la, mintnan, nou pe, Dubaï inn mor, pe koz Larabi Saoudit. E linn vinn dir kategorikman, Lil Moris pou resevwar biento, so mo, 18 miliar roupi de l'Arabie Saoudite. Me li soulev bann problem konsiderab, sa. Mo pa kone si zot inn fer atansion, seki inn paret dan Weekend resaman, e mo ena tout ladokimantasion lor ki ti arive an Malezi. Pou pran enn lexanp, ki ti arive an Malezi a lokazion eleksion 2013. A lokazion eleksion 2013, Larabi Saoudit, atraver tel ou tel fon, pou eleksion, ou kone ki sa ve dir kom inzerans dan enn eleksion, ki sa ve dir pou lademokrasi, sa. Larabi Saoudit ti pre, ti donn 680 milion US dollars, zot tann bien? 680 milion de US dollars. Larabi Saoudit inn donn o Premie Minis de Malaizi spesifikman pou lezeleksion de 2013. Kas zot ena zot, malgre pri petrol inn degringole, kas zot ena boukou fon. Me nou realize ki savedir enn pei etranze inzekte 600, fer kado a enn Premie Minis a lokazion enn eleksion, 680 milion US dollars. Me ki ariv lademokrasi? Ki ariv lasouverennte d'enn pei? Sa enn presedan. Tou ladokimantasion la, e Larabi Saoudit inn konfirme. Taman inn dir ki le Premie Minis de Malaizi inn ranbours tou, sof 60 milion. Non, me se fou. Se fou, me selman an mem tan, papa, so linpak lor demokrasi, lor souverennte. Alor la, nou pe dir Larabi Saoudit, vini, 18 miliar roupi. E lakoinsidans, se apepre mem som ki ti donn sa Premie Minis Malezi la, si nou fer kalkil la. Me isi, mo pa krwar Soudan pou rande. Nou riye, me nou realize ki savedir sa. Aster kan Larabi Saoudit vinn Moris, ki savedir pou lasosiete morisienn? Ki risk ena de destabilizasion? Larabi Saoudit enn pei frer. Nou pena nanye kont Larabi Saoudit, me nou ena enn devwar de lisidite. Larabi Saoudit vinn Moris ek sa kantite larzan la, enn risk konsiderab. Nou bizin get tou sa bien. E an mem tan, nou pe get konportman e langaz de Soudan. Li revoltan. Si Anirudh Jugnauth ti enn Premie Minis dign de se non, be lontan Soudan inn fini sote. Li, non selman li pa sote, me li le nimero 3 di gouvernman, avan Collendavelloo, e le bra drwa d'Anirudh Jugnauth. Sirtou pou tou bann travay bankal ki ena pou fer, Soudan ki anvoy de lavan. Nou riye, me zot realize ki savedir sa? Enn Soudan o non de ki, ou non, nou non, li al rant, li al met Moris dan lekan Larabi Saoudit kont Liran. Pe zot dife sa la. Mo rapel zot seki inn arive. Larabi Saoudit inn fer enn provokasion planifie, exekit sipa konbien dimoun, 50, 70 dimoun, mo oubliye, wi, e dan parmi enn gran relizie chiit. Provokasion, nou bizin dir fran. Dimoun an Iran al kraz lanbasad Larabi Saoudit, met dife. Inakseptab. Inakseptab. Me pou lapremier fwa, le prezidan Rouhani, sa lapres internasional, ena boukou bias dan lapres internasional. Pou lapremier fwa, le prezidan de Liran, le prezidan Rouhani, kondann sa lagresion kont lanbasad de Larabi Saoudit. Zot kapav ena lager, zot kapav ena diskision ar Larabi Saoudit, wi. Me pou lapremier fwa, nou isi, Soudan ki pa konn nanye, pa konpran nanye, o non de lil Moris, li al pran pozision, li al fouy enn beze lor Liran, li al defann Lirak, li al defann, pardon, Larabi Saoudit. Tande ki kalite risk sa reprezante sa? E se pa nou job sa. Nou pena pou take side ni ar Liran, ni ar Larabi Saoudit. Kan ena pou kritike, nou kritike, me nou pa take side, nou pa rant dan enn kan vizavi lot kan. Bien, bien grav. E mo demann a lapopilasion, get bien, get bien sa, seki pe arive kote Larabi Saoudit. Heritage, mo pou revinn lor boukou laspe pli divan. La, pou lemoman, mo pou aret mwa zis lor la, an se ki konsern le proze Heritage. De dernie pwin, Soudan touzour. Hein? Enn bluffer. Enn manter, ala mo dir. Enn manter. Li selman li zwe lor mo. Mo ti trouve, mwa, letan li ti dimann, li al fer deklarasion lapolis kont sa piti Romali de Quatre Bornes la. Mo ti trouve ki trik li pe rod fer. Li ale mem 2014, 2014, 2014, kouma dir, se enn foste, parski, me to'nn sibir tretman. Tou dimoun ena drwa sibir tretman, Apollo ou ayer. Li'nn sibir tretman, e kouma L'Express, bravo, inn gagn lekouraz mete kare kare gramatin, li ti dwa enn som de 396 176 roupi. Se vre, nou konpar sa ek Larabi Saoudit, se mem pa peanuts. Me li dwa, li ti dwa, pardon, sa som la. Li vinn zwe lor mo pou vinn fer krwar li pa dwa nanye. Li rod fer krwar ki non pa inn ena write-off. Nou bizin gagn laverite. Soudan pe blefe, pe manti. Li ti dwa Apollo sa som la, eski li'nn peye ou non? Si li pa'nn peye, se pa enn krim, me dir laverite, foutu, olie servi lapolis pou tortir dimoun. Mo revolte kan mo kalkil sa bout la. Li pe kasiet laverite, li pe zwe lor mo. E pe kontigne servi lapolis pou la deziem fwa la. Servi lapolis, li pa kapav lager par limem li. Li vinn kasiet deryer lapolis. E la, pe al ziska fini lasante enn zenn. Pa pe blefe, li, li gagn labitid blefe, zot rapel li ti ankour fos heart attack, li enn blefer, enn boufon kontiniel. La, li pe fini lasante sa piti la. Enough is enough. Nou bizin konn laverite. E si li'nn kareman koz manti, enn rezon adisionel pou li ale, papa. Ou lalis bann rezon adisionel ki Soudan nepli ena drwa det enn minis de Lil Moris souverenn. Lalis la long. Me si, kouma L'Express inn montre se matin, si nou reisi prouve, Apollo bizin dir laverite. Si inn write off, kan inn write off, konbien inn write off? E dan linterval, mo rewarn lapolis. E mo dir, pa zwe ar lasante dimoun kouma zot pe fer, pa zwe ek laliberte bann dimoun. Alor ki sa pe arive, de nou kote, enn zournalis de MMM TV, ki dan nou komite santral, inn agrese, li al lopital mintnan, e pa blefe, hein. Pe bizin sispann tou kalite, li sou tretman tou kalite pwa, akoz sa lagresion la, inn bles li seriezman. La, li al lopital la. Enn frer d'enn minis, le frer di minis Siratan, ki'nn permet li, alor ki Soudan pe servi lapolis pou teroriz enn dimoun, le frer de minis Siratan permet li agres enn zenn, enn zournalis, enn manm di komite santral. E ziska prezan, lapolis pa pe fer nanye. Par kont, seki inn get lor Facebook, koinsidans, ena enn video de lagresion limem. Pa bizin al dimann Apollo kwa ki se swa la. Sa pe pase lor Facebook. Mo onte pou Siratan. Omwin to disosie twa de sa, antan ki minis. Omwin, li disosie li de sa. So frer, li permet li larogans di pouvwar. Se tou sa ki fer nou dir li pe vinn pir ki sou Ramgoolam. Boukou parmi nou pa ti krwar pir ki sou le rezim Ramgoolam. Me sou boukou daspe ki nou pe tande la, fason fer Soudan, itilizasion lapolis, la, sa kou la, frer, gouvernman dan nou lame, lapolis dan nou lame, frer minis ki agres dimoun piblikman. nou pou, kouma mo dir, swiv tou sa bann ka la de pre. Mersi, si nou kapav vinn dan lord ki mo dir, apre si ena lezot kestion, inondasion. Ou satisfe kouma lameteo inn travay set fwa si? Pa tro, sa. Anfin, dizon, li mwin fane ki dabitid. Antouka, mwa, dabitid, kouma meteo dir tel zafer, mo prevwar lekontrer. Si li dir move wikenn, lapli, et cetera, op, mwa, bor later. Bon, dizon, li mwin fane ki dabitid. Me se pa enn ti koinsidans, sa ti fer mwa riye. Bon, mo pa azenou divan Lafrans, divan Lareunion, mwa, me n'empêche, La Réunion est un département français. Zot gagn tou lekipman, tou teknisien e tou larzan ki Paris kapav done. E dan bann ka koumsa, Météo France, donk, mwa, fransman, pou mo swiv ki siklonn pe fer, tousala, Météo France La Réunion, ideal. Donk, me vremem, sa fwa la, ou pe demande, se pa nou. Sa zour ki Météo Maurice met avi de gro pli, et cetera. Sa mem lematin, mem matin, Météo France La Réunion retir so avi ki li ti mete de gro pli. Lapli kontigne, me li ena enn sey avan teknikman ki deklare. Donk, bon, dizon Météo, mo pa pou tro apiy lor Météo pou sa fwa la. Se plito lor drin, evakiasion lezo, et cetera. Kanta sa fou de Dayal la, initil koz li. Li apar elikopter, li pa konn nanye. Par kont, li irzan de gagn enn radar. Non, me anfin, li fini, radar la, in the pipeline. Enn bien zimaz, radar la, in the pipeline, me depi plizier lane, mwa, ena dimoun ki soulev sa dan parlman. Parski nou ti ena bann vie, vie lekipman. Mo pe dir enn zafer 8 an de sela la, hein. Mwa ki la, le premie ti soulev sa, kom touzour, dan parlman. E le Zapon ti kom inn e ti ofer enn radar. Otan ki mo kone, li pe vini. Li pe tarde, me li pe vini. Kouma trouv lefe? Erezman, si inondasion la ti kapav vinn amenn doma, mo ti pou kontan. Non, se sirtou pa, sirtou pa lex-ziz Doma ki pou vinn konsey nou lor bann size koumsa. Li fer enn rapor, sa. Wi, li fer enn rapor. Tou rapor bon. Demann Soudan fer enn bon rapor. Kouma trouv lefe ki pe servi Emergency Procurement pou fer sa bann proze? Mo krwar ena 30 ou 33 kontra inn alwe pou sa bann zafer netwayaz, fer drin dan bann Mo frer, ki'nn ariv CEB? Exakteman kouma mo ti dir, telman inn perdi letan, telman Colin Davenoi inkonpetan, finalman pa bizin servi emergency procedures pou aste kat moter a Saint-Louis, e Independent Review Panel pa ankor pronons li, hein? Li ankor pe konsider ki sa. Tou pou al koumsa la. Donk, konbien drin? 300 milion roupi drin. Inn dormi kot Anirudh Jugnauth. Rambo! Rambo inn dodo. Enn banane net, Rambo inn dodo lor drin. Aster la pou servi emergency a drwat, emergency a gos. Se Lil Moris. Enn an apre eleksion zeneral, sa. Wi, sorry, ti ena kiksoz. Se pa osi enn problem de planning dan lamenazman teritwar ki amenn? Si ou anvi krwar tou pretex, mo pa kapav anpes ou. Mwa, mo dir ou, tou seki nou pe trouve la, ena enn lozik ladan. E relie a seki mo ti dir lor bidze. Mo ti prevwar ki le defisit bidzeter pou sape move kalite. Mo ti prevwar tousala. Mo ti prevwar ki gouvernman, dayer mo ti montre bann sif, mo ti dir gouvernman pe masakre bann sif de bidze de devlopman. E kot inn met dan bidze, pa inn debourse, kom NDU. Tousala sere partou. Sere partou. E aster la, mo pe dir zot, taler la, mo donn lexanp CEB, mo donn lexanp BAI, debentures. Zot pou bizin rod pretex, non? Bizin dir non, pa inn kapav fer nanye parski Dayal pa ti ankor fer letour dan elikopter. Sa osi kapav dir. Tousala bann pretex sa. Inn desid pou sere. Kisannla peye? Ti dimoun. Si ena otre soz, lor inondasion. Si nou kapav vinn lor bann lezot kiksoz, seve, BAI, kouma mo fek dir la. Mwa, tou sa moman, mo krwar ou'nn prezant mwa taler la, le Konsey de Minis, ena bann assets, BAI avek Brahmia, sa nou pou revinn lor la. Parski se enn moman osi. Seki Baden fer dan Le Mauricien de ce matin, e manipilasion ki Le Mauricien pe les li manipile, pa tou Le Mauricien, li fer onte sa. Get bien ki'nn arive. Ena enn, mo ti pou koz sa enn lot fwa. Dans le communiqué du Conseil des ministres, ena enn referans a sa. Ki le Conseil des ministres ki'nn transe, ou deza tande sa? Le Conseil des ministres inn transe ki lalwa dir ant pouvwar de la Banque de Maurice, sou lalwa, e le pouvwar de, telman inn sanze administrater, li apele? BDO, lom de la klik a Baden. BDO, se la klik a Baden. Alor, se Konsey de Minis yer ki'nn transe lor linterpretasion legal. La Banque de Maurice pe dir, sou lalwa, mo ena tel pouvwar. BDO pe dir, li ena tel pouvwar. Misie Baden, sa ed ar BDO. Konsey de Minis ki transe lor enn interpretasion legal. Ena la. Mo pa amenn sa, mwa. E kan fini, klerman, Baden manipil kikenn dan Morisien pou denigre la Banque de Maurice net. Me seki pe arive, lartik la pa ar mwa. Permet ekrir bann zafer. Ces derniers jours, on a essayé de ramener la Banque de Maurice à la raison. E sa zournalis la met sa koumsa. Ena pir ki sa, lartik la pa ar mwa. Manipile konpletman par Baden. Parey kouma ti arive lot zour la, dan sa kes, sa militan ki dan klinik la. Pa ti manipil lapres pou met enn ti fraz, e pase aux aveux. Ki aveu? Li onte parfwa bann zournalis ki lezot manipile koumsa. E la, sa ka la, mo pou gete ki la Banque de Maurice pou fer. La Banque de Maurice, li fonksionn dapre lalwa. Mo sir li'nn pran avi legal. Misie Baden, BDO, zot vinn propriyeter lalwa tou aster la. E Konsey de Minis, me ki pe ariv a Anerood Jugnauth? Li ena inondasion dan so latet osi. Permet le Konsey de Minis transe ant interpretasion legal. La mo gete, sa kalite insilte atraver Le Mauricien de ce matin, sa kalite insilte, insilte, denigre la Banque de Maurice la, mo gete ki la Banque de Maurice pou fer. Nou atann, nou gete. Wi, si nou touzour lor sa issue CEB e BAI. Sinon, nou pas a bann proze ki mo'nn mansione, DP World. Dinn bien fay. Sa ti negosie. Pardon? DP World la, ti zafer avek la. Non, a se stad, a se stad, Jean-Marc, tou seki mo pe dir, mwa, donn nou linformasion. Seki mo lir dan lagazet, e Duval, plizoumwin konfirme, ki zot pe dimann enn kontra de 99 an, e zot take over pa selman Cargo Handling Corporation, me leport. Mwa, a se stad, mo pe dir, rann piblik bann propozision de Dubai Port World. Parski, kouma mo dir, li soulev bann kestion de souverennte e de sekirite. Apre, nou a gete. Lepep a kone ki kalite gouvernman inn al elir. Dinn fay, inn fini, si nou fini, dinn fay. E, Bain des Dames. Zisteman, sa proze elektrisite la, mo krwar inn out, non? Ki? Par rapor a terin ou ti al vizite la. Non, nou pe melanze la. La, le por, sipoze le proze de por, li pa isi. Se kot CEB ti oule konstrir enn santral avek de turbinn a gaz, inn out. E Collendavelloo, exkiz ou omwin. Li pli arogan, pli li fane. Enn lekours ant Soudan ek Collendavelloo, lekel pli fane, lekel pli arogan. Li ti al laba fer joke. E loraz, li ti al laba, li dir, vous voyez, Marécage, je vois pas Marécage, parski atann pouri ant lezot. Li al loraz, li fer joke, ti ena marekaz, lebra ti finn koule. La, ti proze ki'nn koule. Li ena boure ant lezot. E omwin gagn inpe imilite, rekonet toto. Donk la, seki inn abandone, se le proze de santral elektrik. Me li pe mintenir ki le proze de tank farm pou store bann prodwi diesel, lwil lour, et cetera, pou CEB, se vre ki nou ena enn problem de stokaz. Li vre. E se vre ki la CEB, dan sa ka la, ena enn EIA. Mo ena EIA, mwa. Angar pa respekte sa EIA la, e kan ti donn EIA, ti bien dir, met sa bann tank la le pli lwin posib, a lot bout di terin, le pli lwin posib de bann abitasion. Mintnan, mo espere ki sa espes boufon, pilot elikopter la, olie perdi so letan dan elikopter, avek sa rapor ki klerman inn gagn rapor lor marekaz, bann exper internasional. Me omwin gete si sa rapor dexper la, si li remet an kestion sa EIA pou enn tank farm, posib. Mo redir, mo kone ki ena enn problem de storaz. Bizin rezoud problem la. Me inn donn enn EIA a enn moman done. Aster la inn gagn rapor dexper. Mo dir le minis de Lanvironnman, le minister de Lanvironnman, so sekreter permanan, so director of environment, et cetera, de get bien si pa sa rapor dexper ki'nn fer, Ivan Collado, bour ant lezot. Nou santi, e petet ki afekte sa bann tank farm la osi, hein. Dirzans bizin gete. Alor, kot nou'nn arive? Heritage, Soudan ankor. Parski a plizier repriz, nou dir li tre fier montaz finansie de Heritage City, donk, 2 poursan lintere, tou sa la inn fonn la. Ou enn foli an retar. Mo rapel ou, premie kou ti dir Dubai pou finans tou. Li bien fier. Fierman, li vinn prezant sa, li ek Soudan. Dubai inn fonn. Sa kou la, li tousel vinn prezant. Pa Soudan, hein? Li tousel ti vinn prezant enn plan ki pa tenir larout. Enn plan trwa vole. Mo pe atann tou sa la. Enn, Larabi Saoudit pou pret tan larzan. De, Larabi Saoudit pou met tan larzan kot li pou gagn bann preferential shares. E trwa, pa miliar, silvouple, ki pou vann bann flat, bann villa de luxe, et cetera, lor sa sistem vant an leta d'achèvement, machin, et cetera. E sa, nou kone konbien maler ena sa. De par le mond e a Moris mem, ena de ou trwa, trwa, a Trou Blan la. Trwa Le Mérite, ena pandan. Plin Le Mérite, me an pandan. Sa seki li, bann ti vinn dir, tousel avek bann raz lor bato fer. Aster la, bann, Soudan, me ki pe koz sa, se la. Aster la, parey kouma an Malezi, enn sel kou, da, pou gagn 10 miliar roupi. Ena enn kote, si pa li vre ou non, me ena enn kote danze osi, kouma mo'nn dir taler la. Me, an tou le ka, seki Baden prezant, li ti prezant fierman Dubai, Dubai mont lor pie. Li prezant fierman enn plan de finansman, me Soudan inn vini, inn donn enn gran koudpie ladan. Nou atann nou gete. Mo pe atann, mwa. Mo pe atann pou gete non selman le master plan, me kan nou fini fer tou sa la, hein, nou pou vinn le sel pei o mond kot le parlman e le Premie Minis lokater. Ki sa ve dir sa kom dignite? Si zot reisi ek zot bebet la, parlman e Premie Minis, so biro pou pey lokasion. Le bon. Mo revinn an detay lor sa Heritage. Wi. Lor sa sapit Soudan, mo pa konn tande, mo pa konn mal tande. Li dir li pran 40 milion pou so sirkonskripsion. Normal? Me li pa normal mem. Taler li pou gagn ti kas pou li pey Apollo. Sa osi li kapav dir li, nou pe riye. Wi, me se enn fou. Me sa, an mem tan, sa vinn rezwenn seki mo ti pe dir taler la, hein. Si vremem Larabi Saoudit, apre seki li fer an Malezi, rant dan sa fason la Lil Moris, bare lakes. Bare lakes sa. E la, li mem linn fini dir ou li pou gagn tan pou se sirkonskripsion. Bondie kone ki li al negosie ar li. Yaw, li abiy kouma prins la, telman li kontan prins la. Enn dignite kanmem, enn minimum de respe de swa-mem. Bon, te pa nou diab. FMI osi ladan, hein? Hein? FMI osi. Non, li pa, li vinn dir pou enn fwa ki li dir laverite, Jean-Marc. Li vinn pou enn fwa ki li pe vinn dir FMI, Labank Mondial pe vey nou det piblik. Pou enn fwa ki li dir laverite. Non, me dir dimal, se laverite. Hein? FMI, sa ve dir bann kritik, Non, FMI pa'nn fer kritik, mo pa krwar a se stad FMI fer kritik lor le proze as such. Me FMI, natirelman, pou vinn dir ki li rant dan ladet piblik. Kan ti ena bann soz ek garanti gouvernman dan BAI, be li rant dan ladet piblik. Si donn bann preferential shares garanti par gouvernman, the whole project garanti par gouvernman, be li pou rant dan ladet piblik. Alor, li, seki li nou le dir, dan so fason bankal la, se ke FMI pe fer nou lamizer, pe fer sa rant dan ladet piblik. Alor, nou gagn 18 miliar kado. Enn sel kou. E kan nou fini riye, sa moman, li pe dir difer. Nou fini mal, nou koumans bien, bien trakase pou Moris. Parski li kler, Anerood Jugnauth nepli konpran nanye, nepli kontrol nanye. Li kler. Kanta Duval, mo krwar li konpran sertin kiksoz. E si pou kont lor Duval pou pran bann pozision ferm, de prinsip ferm, e nou atann. Wi, Soudan Apollo, touzour Soudan mem ki mo pou fer. Soudan Apollo, lapolis. Dabor, silvouple, eski ou panse ki lapolis bizin prosed a larestasion de frer de Seratin? Non. Dabor, nou pe koz so frer, nou pe koz so minis, hein? Gete, mwa, mo pa dikte, dabor, mo pa lapolis. Dezieman, mo pa dikte so rol a lapolis. Ena enn video ki montre ou frer minis la pe agres britalman enn zenn. Zenn la dan lopital. Otan ki mo kone, lapolis pankor mem kestionn li. Me sa aret li, kestionn li. Be, ena avoka parmi nou la, mo panse, si li etabli ki ena sa kalite agresion la, ena enn film, mo pa avoka, me mo krwar bizin ferme, mo sa papa. Mo pa kontan dimoun ferm Bonavini, mwa. Me kan ou ena larogans di pouvwar, koz ou frer minis, ou bat lezot minis, mo ti ena respe pou Siratan, mo dir fran, hein. Mo ti'nn perdi lamwatie mo respe, li kone. Li ti'nn perdi lamwatie respe ki mo ti ena pou li dan sa zafer, be, de dam la. Ramsar. Ramsar. La, si li pa disosie li de sa lagresion la, me lot lamwatie ale. Ou pa vizit. Est-ce qu'on sait s'il a été agressé à cause de son travail journalistique chez vous ou pas ? Il a, non, d'après ce que je comprends, il était déjà sur Facebook commentant les inondations. Donc, il est venu dire, un ministre a été bousculé, j'ai pas regardé moi, mais si mo konpran bien, bann kamarad ki'nn gete, il est venu me dire sur son Facebook que un ministre, sans nommer, a été bousculé après cette pluie-là, et cetera, par des gens de telle région. Et à cause de ça, le frère d'un ministre, qui n'a pas été nommé, mais disons, je suis d'accord que c'était pas difficile de deviner. C'était pas nécessairement le frère de celui qui a agressé. Donc, sur la base de ce Facebook-là, il se permet d'agresser quelqu'un et filmer. Apparemment, ça aussi, je n'ai pas regardé, je dois dire, mais l'agression est sur Facebook depuis hier. Bon, sa zafer, met komanter kont gouvernman lor Facebook, la, E ou la, depi kan mo bizin fer atansion Facebook? Me li existe. Li existe. Li ete one-sided osi. Se pa ki kont gouvernman la ki... Kan ou ti pe donn koudmin Virema, li pa ti one-sided. Boul vire dan lavi. Parfwa li one-sided an faver tel soz, parfwa li one-sided an faver. Sa boufon Badin la, li pa kler, li ti finans enn pake dimoun pou vinn dir li pli popiler ki Duval. Lor Facebook, ti pe ale mem. Donk, sa bebet ki apel Internet, Facebook la, nou le nou pa le, li existe. Mwa, mo mefie li plis ki ninport kisannla. Me li existe. E mo pa an faver reprime, mo pa an faver. Me li enn problem tricky, se vre. Enn problem tricky. Si ou pe dir li one-sided, abe bizin ena enn rezon ki fer bann les vot gouvernman la nepli ena vot. La osi nepli ena. Me bizin ena enn rezon sa, parski, fransman, an enn an, sa kalite sa gouvernman la inn degringole. Avan, dimoun ti ankor dan lilizion, dimoun ti ankor dan bann promes. Me azordi, ou pa pou ena dimoun pou al defann. Ki pou al defann? La, sa zistwar ki sa Facebook ki pe montre le frer d'enn minis pe agres enn piti. One-sided. Ou demann bat kikenn pou li pase. Non, li grav, mo dakor ek ou ki li grav, li danzere. Mo fatige dir dimoun fer atansion avek Facebook. Facebook, SMS, tousala. La, parlman, lamwatie letan depite, gouvernman, hein, pa mem pe swiv diskision, nek pe avoy SMS damour, Bondie kone ki pe fer. Me sa bann zistwar Internet, Facebook, tousala, vremem, me ki pou fer? Li kouma bonm nikleer, sa, ou kone? Li ena invant sa gro bet la. Li bann zarm nikleer. Me laras imin, li ena invant sa, se ki pou fer sa. Li la. Nou tou nou lavi menase par sa. Bizin regile otan ki posib, Facebook, Internet, tousala. E sirtou, mo demann dimoun servi avek. E an zeneral, pena egzanp. Ou la, mwa, ou kone, lor sa Facebook la, ki manier, ena, sirtou kelke tan de sa la, mintnan, non. Boul vire. One-sided. Bann koz, ankor, bann koz la, Mauritius de renouer avec les profits. Sa semenn la, anonse. Sur quoi? Sur? Profi, profi lor Mauritius. Mauritius renouer avec profit. Wi, bien sir, mo ravi si li konfirme. Pena pe, mo defann Air Mauritius plis ki ninport kisannla dan parlman, kan ti pena bann koze. Ouver, ouver lesiel konpletman, lamor. Air Mauritius. Donk, si Air Mauritius pe relev latet, mo pou ravi. Me, eskiz mwa, mo pa pou fie mwa lor enn kominike d'Air Mauritius selman pou mo pas enn komanter serye. Mo le kont, mo le dokiman, mo pa pou fie mwa zis a enn kominike. E kominike la pa inpresionn mwa ditou, hein. Sa kominike ki, tanmie pou zot, bann lagazet inn gagn piblisite, tousala. Adio osi, mo sipoze. Me bien bon, me mo pa kapav fie mwa lor enn kominike otoglorifian, tam-tam dan lesiel. Me si li vre, bravo, bien bon. Selman, pa enn rezon pou pa fouti rekrit enn direkter zeneral. Bravo, nou dir, Rambo, tou desizion li pran li kote. Parasit pa pe gagne pou nom enn direkter zeneral. E mo gagn riye, fransman, kan mo kalkil seki zot inn dir la. Enn direkter zeneral pou lakonpagni nasional, pa fouti rekrite. Kifer? Tirayman ant zot. Dapre mwa, mo ransegnman, Anerood Jugnauth ti propoz enn tel, ariv enn kola, li vinn ena enn personel pou sa dimoun la, li kont, koumsa ti pe roul Moris. Ou pa get tou manm Komite Santral lopital zordi? Sertennman, la, diran le wikenn, me bann kamarad an kontak permanan. Kontak permanan. Se matin mem, mo'nn pran nouvel so lasante. Lasante pa bon, dapre seki zot dir mwa. Ena bann avanse lor sa dosie feray la? Ena bann ti avanse? Non, si, si. Pa ti ankor met an pratik. Ladesizion d'interdir lexportasion pa ti ankor met an pratik. E si gouvernman les tonbe trankilman, les tonbe trankilman. pa interese, tan, tan, gna, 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 gna. Mo interese rezoud problem dimoun e permet dimoun gagn fair treatment. Donk, mo pa gagn dernie ransegnman, non? Mo pa gagn dernie ransegnman, me se matin mem, mo sey chek enn ti kou, mo pa gagn okenn ransegnman. Si pa inn evoke yer dan Konsey de Minis, non, mo pa reysi gagn sa. Pou revinn a CEB, sa semenn la, Brian David dir pa pou ena bes pri elektrisite. Me li enn inbesil. Ki manier ou kapav bet koumsa? Nou bann adilt, nou size, nou gete, nou get pri sarbon ki manier inn degringole, pri prodwi petrolie ki manier inn degringole, CEB pe fer 4 miliar profi dan enn an, nou size kom bann adilt e nou gete ki meyer pou Lil Moris. Lil Moris, se pa zis so bann konsomater, se so bann exportater osi. Sa inbesil la pa konpran nanye dan lekonomi. Ki bann exportasion Moris la, li pa depann lor kalite e pri. Li, li fer sa vinn enn zafer. Tan ke se enn Napoléon rate. Li fer sa vinn enn zafer dorgey. Tan ke se sere minis, se enn anfantiyaz koumsa, fransman. Size, koze, gete, si nou trouve nou bizin bes par tan, nou bes par tan. Si nou trouve non, vomie nou pa bese, par gard, se vre, hein, pri prodwi petrolie, li kapav releve latet, pa, dapre mwa, dramatikman, avek liquefied natural gas, et cetera. Me, ok. Mo pa pe dir, mo pe dir nou se, CEB fer 4 miliar profi, to kapav servi, mo met ou o defi reponn mwa, to kapav servi 2 miliar pou al ed gouvernman konsernan det piblik, e isi to vinn fer anfantin, tan ki mo minis, pa pou ena bes. Vreman anfantin. Inkonpetan e anfantin. Ok, thank you. À la prochaine, bon week-end, bonne nuit.